Hnub no Tub Voos yuav pais kawm ntawv nyob rau Vaj Vias ces peb tuaj tos tsheb rau puag tom es kev tsheb tom no. Ces kuv yuav muab nkawd yees me ntsis duab rau nej sawv daws tau saib ua ke os. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, hnub no rov qab los ntsib nej dua. Hnub no ces Nkauj Lis wb yog pais saib taws puag pem roob pem ces wb yuav coj nej nrog wb mus puag pem zos dej cag ntoo ua ke nawb. Cov me phooj ywg, hnub no Lis wb yuav rov qab tuaj mus saib taws los yog txiav taws puag pem zos dej cag ntoo, es yuav coj nej nrog wb mus ua ke nawb. Tam sim no wb tseem tab tom tuaj txog ntua puag pem ntu kev nce toj es tsis tau txog pem npaum li xav Nyab Laj os. Ces ntawm no nws ntsia ntsoov, ntsia ntsoov rau puag nram peb zos los. Los nag tas ces toj roob hauv pes ntsuab xiab ho huab dawb paug xwb os. No yog wb sawv puag pem txoj kev nce mus phav khaum yees rov qab mus rau nram peb zos. Ntu kev no yog ntu kev yiag yiag es nce mus puag saum puag toom zos. Los nag tas a kaj zoo kawg li. Ob peb hnub no me nplooj hmab nplooj ntoo hlav mos nyoos ntsuab xiab lawm os. Lub caij no ces ntuj qhib tshiab tag ces zoo nkaus ntsia toj roob hauv pes ntsuab xiab lawm nawb. Sab no yog ntsia mus puag tim tsua daj es yuav mus rau tom roob Vaj Foom thiab puag tim daws es yuav nqis lawm nraum dej Nab Loob os. Tshav ntuj kub kawg li na, hnub no wb tuaj mus saib taws puag pem dej cag ntoo mas tshav ntuj kub tiag tiag li os. Tshav ntuj kub kawg nkaus li, sab tim no pom me huab dawb vog. Cov roob pob tsuas tim no yog roob pob tsuas haib hoo. Los nag tas pom toj roob hauv pes huv si xwb, tab sis yog tshav ntuj kub kub ces muaj nqe qhov thiaj tsaus tsaus li no xwb os. Txoj kev nram no yog nram tus choj Nab Yim nawb. Nyob ntawm no yeej mus pom ib qho puag tim dawm yuav mus tom roob Vaj Foom tod. Lub roob pom zis zuag tid ces yog lub roob puag tim Phuv Mus los yog Phuv Mauj os. Puag tim lub kwj ha tsheb nrov nrov es liab ploog tid ces lawv nrau av thiab lawv khawb pob zeb hlau nyob rau tid thiab os. Nce toj kawg li nawb, nce toj puag nram peb zos tuaj rau plas puag pem no mas muaj ceem tshaj plaws li os. Nyob no saib mus pom rau lub pob tsuas Pha Huaim thiab saib mus pom rau sab Phu Mim Phu Kas, ces ntsoov rau puag tim Moos Pheeb lawm os. Ntawm no wb tuaj txog ntua puag pem Phoj Toom lawv qab zog los yog qab kev tsheb. Cov me phooj ywg, tshav ntuj kub tshaj plaws li. Cov teb no yog ib tug txiv ntxawm Hmoob Kwm li. Ntxhab thiab muaj qee qhov kuj kub kawg li, muaj qee qhov ces yeej tsis kub kiag li thiab. Tiam sis muab hais los yog lawv teb kub li no ces kub lawm. Lub hav no mus rau pem dej cag ntoo, lub roob pem dej cag ntoo pem ces do dus lawm xwb os. Hnub no thaj mab xaj zoo tshaj plaws li thiab, tej me huab sawv tau zoo nkauj kawg li os. Nyob no pom mus rau pog sab tim roob Hav Naj Cuaib na, ntxeev sab nraud lub roob pom uas siab tshaj plaws tid ces ntxeev tid rau sab nraud ces yog nraum Hav Naj Cuaib lawm os. Li wb tuaj txog pog pem phab tom qab zog no ces kuv yuav yees me ntsis Nkauj Lis rau nej saib os. Tsis tau muaj tus hlub na, yog tias nej leej twg ho tsis muaj txij muaj nkawm no, nws kuj tsis tau muaj tus txiv los yog tus twg hlub nws thiab os. Me dab laug quaj zawm zaws kho siab zim xwb, cua tuaj nplawm ntws os ib tsoom me phooj ywg. Nyob no yees mus pom tag nrho rau lub hav Looj Ceeb thiab pom tag nrho rau ib nrab roob Pwv Mus nawb. Pom puag tim tsua daj tid pom tseeb kawg nkaus li. Los nag tag nrho, me nplooj xyoob nplooj ntoo nim hlav ntsuab xiab. Nej mus nyob rau lub ntuj twg tas lawm os? Nej puas tseem nyob zoo li peb kho siab khuav mus los ntsuag tej tug ko taw los av li lawm thiab os? Ntawm no yog yees ntsia ntsoov rau puag nram peb zos los. Pom tej tog roob hauv pes no mas lub siab ywj fab ywj fwj, nco tej me nyuam ib tug dhau ib tug, nco tej niam tej txiv, tej phooj tej ywg, kho siab khuav li os. Sab roob Phaj Coos no yog kuv yees mus tab tab hnub lawm xwb, sab tim no tim lub dawm tau ntshum tid lawv muab nrau pob zeb hlau tag lawm thiab. Tam sim no tuaj txog ntua puag pem Phuab Toom zos, txog ntua ntawm lub dawm, yuav mus tom Phuab Toom zos lawm nawb. Phab pob tsuas pem no ces yog phab pob tsuas yuav ntxeev tom los mus Kuam Tshis os. Phuab Toom zos ces nyob kiag tom qhov tau ntshuv sab xis sab tom no. Sab tim no yog hauv dej Nab Yis no, yog hauv dej Nab Yis. Puag pem lub dawm sab zog pem ces yog txog lub qub zog puag thaum ub Hmoob Moos Mauj los nyob. Cov kwv tij Hmoob Moos Mauj mas nqis mus rau puag nram zos Tsua Noog Roov lawm os. Ntawm qhov kuv sawv no yog Phuaj Toom lawv lub zos. Thaum ub lawv nyob nws yog thaj tsam chaw uas kuv sawv ntawm no. Phuaj Toom lub zos ces nyob rau sab tom no. Thaum ub muaj ib tsob peeb lab loj loj nyob rau ntawm no tab sis tsob peeb lab ntawd vau zoo nkaus li lwj tag lawm. Tej no kev tsheb do dus xwb. Sab puag tim Looj Ceeb no ntuj los nag tas, av kaj zoo kawg li thiab kuj pom tseeb kawg thiab os. Pom lub roob Phwv Mus thiab ntawm tsev huab tais rau sab nraum hav Nab Cuaib nraum no tib si. Nyob ntawm no pom tag nrho roob Pham Coos los mus rau puag tim roob Phu Vias, roob Hab Hoo nti ib qho lawm. Pom rau sab puag nram Naj Vam thiab Npab Kas tib si. Nyob no saib mus pom lub hav dej Nab Phais thiab sab Puv Mim Phuv Kas, sab Poov Tham tag nrho nawb. Pom tag nrho rau lub hav Naj Cuaib los mus rau tim lawv lub pas ntses rau ntawm qaum tsev huab tais sab nraum no. Pom rau roob Vaj Foom thiab Tsua Daj tib si os. Nyob qhov no pom toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus li. Nce toj tshaj plaws li. Nyob ntawd xwb tiag. Tuaj txog ntawm no pom tag nrho lub roob Phwv Mus nawb. Puag tim Npab Kas no muab rub los ze ze ces zoo li me ntsis laim tab sis yog rub los ze ze no kuj pom ze thiab tiam sis nws me ntsis tsaus. Yog tso deb ces deb npaum li no diam os. Ob hnub no kab tsw se tseem qua qua, wb tuaj txog puag pem hauv dej Nab Yim no. Ib yees mus rau puag tim lawv lub zos, zos Hav Tauj. Nram hav no as. Pom mus rau puag sab pem roob Khab Kheem tib si os. Lub hauv dej Nab Yim no hav zoov tseem loj loj, tsis tau muaj neeg tuaj muab luaj teb ces tus dej Nab Yim yeej tseem txias txias thiab tseem muaj ntses leev, tseem muaj ntses pam mooj kawg nkaus li thiab os. Hmoob daim teb puag hauv kwj ha no tsis kub kiag li nawb, ntshe yuav them sab kawg li thiab. Ho muaj ib daim lawv mus luaj rau puag tim zoo li ib theem tiaj tiaj, lawv hais tias zoo li yog mus luaj rau tim Hmoob ze Hmoob qub zog Hav Tauj los yog li cas tid nws tiaj tiaj kawg li os. Tuaj txog tej no mas hav zoov ntsuab xiab xwb. Cov hav ntsuag hnub ib peb tuaj rho ces yog puag tim qhov ntxoov ntxoo puag sab tid. Peb tsis yog rho tim tej phiam, peb mus rho rau puag tim cov roob toj ntxas ntau puag tim qhov duab ntxoov ntxoo puag tim ntav toj tid lawm. Toj roob hauv pes ntsuab xiab kho siab zim xwb os ib tsoom saib sawv daws. Nyob no saib mus pom rau puag tim daim sam mos txhos tib si. Nyob no saib mus pom rau sab roob Pham Coos, cov pob tsuas puag pem Pham Kheb. Tuaj ib tav su no sab kawg li os. Hnub no yog Nkauj Lis wb ob leeg xwb, wb yuav tuaj mus saib cov taws puag tom dej cog ntoo, peb hnub yuav tuaj txiav coj mus rauv os. Lis tuaj txog no koj sim hais txoj kwv txhiaj mloog sob. Qhov no mas ntxim zoo hais txoj kwv txhiaj kawg thiab, koj sim hais mas. Tsis txawj kwv txhiaj li os, kwv txhiaj pawv tas li os. Nyuaj siab ces Lis kuj tsis muaj txij tsis muaj nkawm thiab, tshuav lawv cov niam tub nyob ib yam peb thiab xwb os. Txhiaj pawv tas, tsis paub hais kwv txhiaj li os. Cov nyuaj siab zog no ntxiv ces ntshe tiav tes li npas laus xwb. Lis nyuaj siab thiab no ces Lis tsis txawj hais kwv txhiaj thiab no. Lwm zaus peb mam li kom nws hais peb mloog ua ke nawb. Sab kawg li nawb, nce toj qees tuaj mus rau pem zos dej cog ntoo lawm os. Sab pem no yog tuaj ze zuj zus rau pem kev ncaim mus rau Pas Qav, tuaj yuav txog puag pem dej cog ntoo os. Tuaj siab zuj zus ces tej me noog pob kws kaus kaus quaj zom zaws. Cov me phooj ywg, tam sim no ces Lis wb coj nej tuaj txog rau puag pem roob no, me kab me noog quaj zom zaws es kho siab zim xwb os. Hnub no wb yuav coj nej nrog wb tuaj ua ke rau puag pem roob no na. Zoo siab nej nrog wb mus ua ke os cov me phooj ywg. Pem tej no mas kev laub lug ntxhab kawg nkaus rau puag hauv lawm os. Ntxhab kawg li nawb. Tam sim no tuaj txog pem roob no muaj ib tsob paj dawb tab tom tawg nra nra li no zoo nkauj tshaj li thiab. Es zoo li lub caij yuav hlais nplej os, es no ntxiag es paj dawb tawg zom zaws. Paj iab paj dawb tawg nra paug, pom tsob no xav txog lub sij hawm ntawd nawb. Tuaj ntau plaws puag pem roob no ces cua tuaj laj ntxiag, tsis sov li puag nram peb zos lawm os. Tej hav no mas ntxim li mus txog ntawd yuav muaj me nraj me yij coob coob kawg, tab sis peb poj niam xwb ces peb nyob saum qaum kev no ntsia xwb. Li muaj ib lub pob tsuas tid los yog hmab na? Tej no tseem muaj yij muaj huam muaj qaib qus. Peb tuaj rho ntsuag nyob rau sab tid pas qav tid peb tseem tuaj khaws tau qe qaib qus thiab. Pas qav ces nyob rau puag pem lub hav uas muaj ob peb tug ntoo ceg qhuav dawb vog pem, muaj cov tsawb liab ntau ntau pem os. Lub dawm pem no yuav mus rau sab nraum dej cag ntoo thiab yuav mus rau tom dej qab zib los yog dej nkauj mog nawb ib tsoom me phooj ywg. Tim lub dawm no ntxoo mus rau sab nraud ces yog nraum hav Naj Mub uas yuav mus rau sab tim roob nto ntxoo rau sab nraum qab tsuas ntxhe. Mus txog tim lub dawm no ntsia rau sab tim ub ces nws tsuas deb ib yam li ntawd rau sab tim no thiab xwb os. Ces mus txog lub roob uas ntsia ntsoov dej zeb ho thiab qab tsuas ntxhe sab nraud lawm. Tej hav zoov no loj loj xwb os. Pem no yog pem hav dej cag ntoo os. Yog tsheb os tid lawv ntov. Tej no ces tsis paub hais tias thaum ub nej lub zos nyob rau qhov twg li nawb. Lub roob ntsuag tid lawv twb muab khawb tas ne. Lub roob ntsuag yog lub tim lawv luaj lawv muab ua hlawv tid lauj. Cov no yog lub tiaj dej cag ntoo os. Tsis paub tias thaum ub Hmoob lub zos dej cag ntoo nyob rau qhov twg. Lub hav dej cag ntoo no tam sim no zoo nkauj kawg li lawm na. Tiaj tiaj tus tus zoo li no lawm xwb os. Nyob ntawm no yees mus pom kiag txoj kev mus puag tim Hmeb Hoo thiab pom mus rau puag tim dej Naj Naj tib si os. Kho siab kawg li na, tuaj txog tej no. Puag pem hav dej cag ntoo no ces nim no zoo li no tag li lawm. Puag ta yog wb mus nyob rau pem hauv nruab nrab hauv yees rau nej saib, chim no rov qab los nyob rau puag saum txoj kev tsheb saum no yees rau nej saib dua. Tej no ces nim no tsis zoo li thaum ub lawm hais tias nej nim ncaim mus ntev ntev es toj roob hauv pes tseem zoo li qub, tab sis nim no tsis zoo lawm nawb. Nim no ces toj pob pes nphau zoo no tag lawm. Lub tiaj dej caj ntoo hauv no ces nim no tsis pom hav xyoob hav ntoo, tsis pom tej me qub quav vaj quav tsev es thaum ub peb tuaj es muaj tej me qhov txos nyob pawg lug, tsis muaj me ncej tse, quav tsev pawg lug tsis muaj lawm. Txoj kev ntawm no mus rau pem dej Cawm Siav uas dej qab zib lawm nawb. Ntawm no yog txoj kev tav yees mus rau pem tom dej Cawm Siav uas dej qab zib lawm, tab sis wb saib taws rau sab qaum kev saum no xwb ces wb ho tsis coj nej mus tod, wb coj nej tuaj txog no xwb os. Tej me paj ncaim toj no tawg tau liab vog, tawg tau zoo nkauj tshaj plaws li. Muaj cov txiv pos liab no nce paj ncaim toj ntsuab vog li no thiab os. Wb tuaj yos taws tuaj txog pem no ces zoo li xav noj ntsuag thiab ces wb yuav mus lov qhov ntsuag puag tim pas qav los noj nawb. Coj nej peb mus lov ntsuag ke os. Wb tuaj yos taws ces wb xav tias wb yuav mus lov ntsuag no ces wb ho mus lov qhov ntsuag puag tim pas qav los noj nawb. Puas hnyav thiab os? Tig koj kawm ntsuag kuv saib soj. Cov ntsuag no yog ntsuag puag tim pas qav os. Hnub no peb mus lov ntsuag los me nruas wb nqhis ntsuag wb tseem mus lov ntsuag puag tim pas qav los. Sab kawg nkaus li, ib hnab no mas 50 lus os. Los txog qhov no ces twb yuav tsaus ntuj, nyob twb yuav poob, wb ces tuaj saib taws no tab sis txog pem no ces wb ho coj nej mus lov ntsuag. Hnyav tas zog li os.